Amen. So Joshua chapter 24. This morning, this afternoon. Joshua chapter 24, maybe. One verse, and then amen. Verse 14. Then verse 15. Joshua 24, verse 14 and verse 15. ona ke kgetheleng le khono yo le rata go motlankela ikaba medimo yela ya botata wele ba itlhanketse go mola ba sa le mosola wa noka goba ikaba medimo ye ya boamoro ba le dutse go mona ge nya bona ge le nna le ba lapalaka rena re direla morena re le bogata ne mshadi fatlo tsa rena khoshi ramata otlhe wena motlhodi wa le godimo le lefase modimo wa rena le mathato ma letšatši le lekgono re go batamela ka dipelo amen re leboga mogau wa gago kgosiaka re leboga bophelo re leboga tšhireletšo morena modimo wa ka ge se ka wena modimo wa ka nke be re šitile morena ka maatla otlhe re a go godisa re a go reta gore modimo o re bolokile wa botagala ka maatla tlhole mantši wa lekgono o sa tlile fa kgosiaka re dumela ke mogau wa go re kopantše ka fa morena gobane o na le se wena o rata go se bola le dipelo tša rena re sa kgopela le jwale re sa lefa re bea dipelo tša rena pelo sefatlago sa modimo wa ka re setšha ka lentšu la gago le ka moya wa gago o ganetše tšotlhe modimo wa ka tše di seng mo program ya gago o dula lentšu la gago modimo wa ka le tšwelele ka maatla le ka kutulo ya gago re kgopela le jwale re kgopela ditlhonofatšo tša gago ka Kriste Jesu re leboga amen re a leboga majalefa re ka tšea madulo modimo go tšwa ditlhonofatše right ke no re share bana ba modimo ka molaetša o sa fedišeng pelo ka re mo arabeke ke tlo re bolele ka mantšu a tšwa mo verse 15 gore e kgetheng lena le kgone gore lena le tlo rapela mang choose you this day whom you will serve amen modimo go tšwa ditlhonofatše amen ke se modimo a senyakang modimo ga botsebotse dilo tša bophelo ka moka di a re gapeletša gore re dire kgetho o ka se no phela o sa dire dikgetho go na le dikgetho tšeo sa tšeo di dire tša bophelo otherwise bophelo bo kgonagala wa kgetha le go tsena dikolo wa kgetha re o tsena kae amen then le go lebeletše tša bophelo gore na bokamoso ba gago kanye o ka kgetha go ba doctor go ba teacher career ya gago o swantse o kgethe then le ge o nyaka molekani wa bophelo o swantse o kgethe bona o nyala ke mang a o nyaka o nyala ke mang goba o nyala mang a o nyaka o nyala mang amen so re khwetša le gore taba eo a e felle fela fao le mo tabeng ya letšo la modimo wa re gapeletša gore re dire kgetho and as long as o sa kgone o gana o dira kgetho ra re šetše o le ka mo wrong side kore ka baka la nto o dira o gane go kgetha nnete ke ka baka la o šetše o le ka mothoko e wrong so re bala mo bibleng bana ba modimo and then ke no re bro a re khathele yona because ke nana e ka re tšeela nakonyana ke na le mangwalo lengwalo le ke ne re dule mo go lona taba tše re di bala ke ka metlheng ya Joshua motlhanka modimo o ne modimo a mmeile gore a tla lead bana ba gagwe ba Israele now re a gopola gore Israele ke setšhaba se modimo a se thomileng ka motlholo modimo ile a bitša monna ko lefaseng la Uri e le Abraham a re dutse mo lapeng la papa gagwe Tera a mmitša re e tšwa
o ye mo lefase le tla go bontšha lona ke dire setšhaba ka wena. So bana ba Israele ba a se ba be gona ka kgetho ya bona, e be kgetho ya modimo, ke modimo a kgethileng a ba fa mohuta wa bophelo, a ba fa lefase le basonyi ba phelo mo go lona, a ba fa le borapedi. Now ke ka mo modimo a gapeletse gore a tle mo go bona a ba botse le swantse le kgethe jwale ka gore yena o dirile kgetho ka bona, mara o swantse le bona ba dire kgetho ka yena. Jwale ge re bala mo Joshua chapter 24 mo la verse 1, e re Joshua o ile a kgobokantšha ditšhaba ka moka, merafu ka moka ya Israele ko Sekeme, a bitša bagolo ba Israele, a bitša ditlhogo goba bagolo ba merafu, a bitša baahlodi ka moka le bo botlhe gore ba tle mo pele ga morena. Then ke mo a ile a thoma go bolela le bona ka lentswe la modimo. Now le go pola bana ba modimo re Joshua o re bolelang ka ena ke monna o modimo na mo kgethile ge ba fetša go tswa go lefase la Egepeta, ge leeto la bona le tsamaya mo le felela gona le be le feleletša ke Joshua. Amen. Joshua ke ena monna o modimo na mo file maatla ge ba sene ba fitla mo lefase la tshepišo, ke ena a tlo go ba tsentša mo lefase la tshepišo, ke ena a tlo go ba kgobela naga a ba fa ko ke ena na file go tulla le gore Manase o dula kae, moloko o molomo o dula ko kae, and then se modimo ba kgetheke sona ke eng mo poleke ya ba kgethela yona. Amen. Jwale le rena re khwetse le re kereke re bala mo because re lemogile gore kereke e tshwantšhitše ke bana ba modimo ba Israele. Kereke e tšere leeto le letelele go tswa ko re tswang gona, ra tsamaya under the leadership ya moprofeta a bontšha gore di-denomination di rong kae, bophelo ba go hloka modimo bo rong ko kae. Amen. Ba jwale moprofeta ga re sana le mara se modimo a re tshepišeng sona ke moya o mokgethwa. Tla lemoga ka metlha gore every messenger wa tlang ka tloga o tšea batho o ba fa moya o mokgethwa, kry o ba gafela moya o mokgethwa. Jesu Kriste o ile ga re ga a tsamaya a ra bona a re ke a tsamaya nka se tlogele ke le ka se le tlogele le fela moya o mokgethwa yena e le go molwedi o tlo tla le tšea e le moya wa theresho, o tlo le tsamaiša mo tsela ya theresho moka, a le rutša tšo tšotlhe, a ba le gakola le tšo tšotlhe tše ke le butšeng tšona, a bontšha le tše di tlo go tla. Amen. Then ge ba tsamaya jwale ba tsamaya modimo a romela Paulos go le ba lengwe lengwe la ditiro mola Paulos ga a fitla mo felo ba leeto la o jwale nna ke a tsamaya a gone le se tee se ke se le dutseng sone. Jwale o bitša bagolo ba ko Efeso o re ke itoteng ge le tlhokomela le motlhapi wa modimo o a theketse ngwana ka madi a gagwe. Jwale ke a tsamaya ke le gafela mo moya mokgethwa, ke le gafela mo modimo yena a na le maatla a go le tsamaiša, modimo go ya tlhonofatsa di-messenger ka moka a ke le bona ba roma ke moya. Ge bona ba tsamaya o a ba romileng ke yena a tlo go šala le kereke. Now le mo nako ya rena modimo o ile a romela moprofeta go bala mo mangwalong bo Malachi chapter 4, bo Luke chapter 17, bo Revelation chapter 10, bo Revelation chapter 3 verse 14. E re motsota wa phuthego ya Laodicea mongwalele o. Mara ge motsota o la a fitla mo bofelong ba bophelo ba tlhago, o swantse a tlogele kereke le o mongwe. Jwale re a tseba o re tlogeletse moya o mokgethwa goba o re tlogetse mo matsong a moya o mokgethwa. Jwale moya o mokgethwa ke ena Joshua wa nako ya rena. Jwale Joshua ka mehla pele a bea batho mo mafelong a bona, o ka se tsene mo lefelo la go tlhakatlhakana, o a emiša leeto ka moka a re emang le swantse le dire kgetho. Ka modimo a ile o tšea batho ba se ba dire dikgetho a ba lokela mo mafelong. So re a gapeletšega bana ba modimo mo mafelong a rena re dire kgetho a rena re nyako go rapela mang. E seng gore o tsena kereke e feng, that one ke nang šitirile kgetho. Jwale re šitirile ka ra kereke mo re nyako go rapela gona, mara jwale a re bone gona o dirile kgetho ye feng ka mo gare ga lefelo leo. Ke se modimo a gore this day you must make your choice. O ka se tsamaye mo leeto la modimo o gata ka thokotšela o gata ka thokotšela mo gotle ka metlha go ba le showdown, ka metlha Elia go ile go ba le showdown ge batho ba palelwa Elia ba bitša let's call a showdown. Le ka metlha ya Gideon go ile go ba le showdown, a ba botša le kgetheng gore na modimo wa lena ke Bali o ke Jehova na, e kgetheleng this day go le tlo rapela mang, because ntho ya gona o tsena kereke bana ba modimo a e fitlhe gole go le mo kerekeng as in a physical place. Go tsamaya le batho ba phuthego e itseng, ntho a e guarantee selo a se ke o dira kgetho e feleletseng. Kgetho ya gago gore o swantse o ikgethele gore o rapela mang, ka gore diphuthego di tletse ka batho ba bangwe ba go no tlatsa dinomoro so, mara ba dira dikgetho. And that is why
dilo tšeo di tliša ditshego mo borapeding dilo tšeo di dira dipolelo tše di senyakegeng mo borapeding batho ba palela ko sokologa because go na le batho ba bangwe a ba dira dikgetho ba dutse ka ra diphuthego ba disturba motho a ka go nyaka go sokologa because yena o na le lenyora la go bona maatla a modimo mo mothong mara problem ke batho ba ba dutseng ka mara diphuthego ba se ba dire dikgetho ba fela ba ntšha mekgwa e mengwe e sa tshwaneleng borapedi now Joshua mo kile a dula fatshe bana ba modimo modimo a motša re bitša setšhaba le tle le dire decision now ke tlono tsamaya mo mangwalong o bjale ge Joshua a fitlha bana ba modimo a ba fitlhisitše mo lefelong bjale go swantse gore ba tla ba tsene mo lefaseng la tshepišo a ba kgobele naga bebele ra ba bitša ka moka a ba thoma go ba bontšha mogao wa modimo go thoma ko ba thomileng gona go ye ba lamola go verse 1 le bo verse 2 e re a ba bontšha a re bonang tatago lena Tera papa go Abraham modimo o ba hweditše ba le ko ditšhabeng ba rapela modimo ba sena choice ba lebane le tatlhego modimo a bitša Abraham ebe Abraham ge nka ska bitša ke modimo ba tlo tshwana le batho ka moka modimo a bitša Abraham a montša mo ara setšhaba seo a re o bopa setšhaba ka yena then mola modimo a mmiditše setšhaba se bana ba tswile mo go Abraham bao modimo o protectile Abraham go thoma tšatši le modimo a montšitšeng ge bo Abimeleke ba re ba tšea Sara modimo a ganetša a re ska wa ba tshwara mosadi wa motlhanka wa a otla ditšhaba because o ba protector promise ya gagwe now o ba nya gore ba bone grace ya modimo go thoma go ba thomileng go fitla mo ba leng gona ene ge ba tsamaya ba swantse ba le mo ba swantse ba dire choice because modimo a ka se lokele so much effort ya go ga batho ko ditšhabeng a ba dira setšhaba sa special mara bona ba je go phela tshwana ditšhaba tše dingwe mola modimo a bantše go ditšhabeng now o ba bontšha gore bo tata lena ne ba rapela medimo ke tše ne ba di dira before modimo a ba bitša bo Abrahama ne ba rapela modimo a ba bitša a bitša Abrahama and then a thoma go dira setšhaba ka ene then a blessiwa ka moraga mengwaga metelele go ema mo tumelong a blessiwa ya ba re go tla ga Isaka ke ka baka la tumelo a se ka baka la go rata ga monna le mosadi go bile le Ishmaele go bile le ba bang ka morago ka bana mara taba ya bana ba Israele ba tšwele mo Isaka and Isaka o bile ona ka promise promise ye be ye metšwe ka tumelo e ra the whole foundation ya bona e thomile mo tumelong bjale ge leeto le le thomile ka tumelo a le a swana le tsenele ke ntho e nngwe ene go gapeletša batho ba ba tsene leeto le gore ba dire kgetho rona ba nyaka go dirang gabotse because modimo a kgone o tsamaya le motho a le bebele monna wa pelopedi a kgone go kry-a selo mo modimo go bona batho ba tsamaya ka mora borapedi o sa tswelele selo mo maphelong a bona is because a ba se ba dire decision kore ba nyaka modimo tšatši le ba na le problem tšatši le ba sena problem ba iphelela ka mokgo ba rata and modimo a kgone go bereka le batho ba le mo seemong seo now jwale a gapeletšega monna modimo Joshua a ba bontšhe re bona o thoma mola le tswa mola modimo a dira mogau a bitša Abraham that is grace a ba pasela mo a tšhireletša Abraham gore go be le Isaka ba le bana and then go tloga mo bana bao ba babedi bao Isao le Jakobo modimo a rata Jakobo nke ba ntša ratile Isao mara a rata Jakobo and Jakobo e kena tlileng a ba Israel papa go batho ba Joshua a bolela le bona le lebelela modimo mogao wa modimo o thoma go morago le se ke la o tshediša matlo because a se lebe mo ka baka la e le lena le kgona go bafa ke mogao wa modimo all the way mo go tlhonelo tše dintši ke be le fediša mara modimo ile a protect the promise because o ba lebeletše se sengwe mo go lene but ge modimo a ile a le dira ka botho le swantse le dire decision le leng then o tšwela pele jwale ka mangwalo wa ba bontšha bo tata weno ka baka la go se tlhokomela ba ile ba gana Josefa then ba gapeletša gore ba išie ko lefase la Egepeta ge ba le bo lefase la Egepeta mogao wa modimo wa se modumelele gore a ba lese ba le ko Egepeta yena modimo ba palela ko go kentšha a tšea a ba romela moprofeta modimo a gapeletša gore a tle a theogele ko lefaseng la Egepeta a dire metlholo ye maatla a gapeletša Faro gore a ba tlogele Faro a ba tlogela e le ka mogao wa modimo a dira metlholo e le gore lefase le a senge le e bona a dira metlholo e di stepang tlhago e se metlholo wa go fodiša motho motlholo wa a dira metlholo ya go emiša ya go bula mawatle mo gongwe modimo a fela a dira gore ka mo sethoko ya Baisraele go be le seetša ka mo go ba Egepeta go be le monyama dilo tše maatla tše modimo a di dira a le ka go protector promise ya gore go tswe mohuta o itseng wa batho
mara gona batho ba mo go dutse matla modimo le di protection ge ba ya go pele khwetsa bana le mekgwa eme ba tsena mo ba leader ke mose modimo ba tsamaisha mo sna dijo a ba fa dijo diaparo tsa bona di sa onale dieta tsa bona di sa tlhagale e le mogao wa modimo mara o pole ntse ke ka baka la Joshua o sentse a ba ikishe mo mafelong a bona mara o sentse a ba bontse hore ba gapeletšega gore ba dire choice because modimo a ka se lokele so much effort a era gore batho ba sentse ba tlo no dula ba sa change o tshwana le nna le wena go ka re nyaka botsebotse ko morago be re se selo e be re se batho ba kore bo se selo le mo motseng bo sa recognize today go na le batho ba ba kgona go lebella ga botse and se ka baka la gore o bone le ntwe ngwe kgona le batho ba dintse ba go feta ka status today ba kgona go tlhompha not because of the land is because mogao wa modimo o go tsere ko bo le gona o se selo o le no name o sa tsebe go sa gone selo mara modimo a go tsia today a go bea mo lefelong now ge modimo a go beile mo lefelong is ka matla le mogao wa go a go protect o swantse o fitlhe mo you are making a choice because modimo a tlo tsamaya le wena le ka mokgwano jwale Joshua wa ba bontša jwale bonang modimo le protector a le fa le dijo ga ra dilo tše ka moka mo leetong le le ge letswa la khwetsa bana ba Moab letswa le moletso go ne le tše dintšhi ke be di tša le senya mo leetso le go itse ba Moab Balaka aya anyaka mo profeta o mo ba re ke Balaam or Biliam maikemitšwa ne le gore a le ruri modimo re a se ke modumele kra ke bala gona mo ke no summarize mo Joshua 24 modimo re a se ke modumele gore a le ruri ka re mono le ngebe ba rugile ngebe o tlhagile sa tsebuletse mara modimo re a se ke modumele instead gore a le ruri nna ke le ka dira re a le tlhonofadi wale o le tlhonofaditše la tswela pele le jwale go na le mapaki a mantši a le bolelang mo go tlheditse ka gona ba re go tswe le setšhaba se se matla ko e repeta bona mo se fitlile gona gore go tlhagileng se bolaile magoši se dirile mara ntho bopaki bo ba bo khwetsang a se ka baka la gore e be le bona farong ke bentse a feditše ka bona mara e be le mogao wa modimo ba protector dilo ka moka tše e bang di-victory e ba diphenyo tša bona a se ka baka la gore e bana le effort mona no modimo ke yena ba dira dilo tšeo mara ge modimo a dira dilo tšeo ka moka tsona setšhaba se go a khwetšega gore mo tseleng se sa kgona go rapela medimo se sa rapela dinamane ba sa lwa le moprofeta ba sa na dilo tše dintši Joshua jwale ge go itla nako a le ka go ba bontšha le mola modimo ile le protector then jwale lena ba le šetse make your choice today ka baka la go bona mogao wa modimo today jwale modimo o le gapeletša gore you must make your decision kgethang gore na le tlo rapela modimo or le tlo rapela medimo ele ya botata lena bo thera kwale or le tlo rapela medimo ya ba repeta mara ge le ka bona go sa tshwanela gore go rapela modimo then le kgetha go le tshwanetse le rapela mang because a le tlo tswela pele ka leina la gore le rapela modimo se le dire kgetho ya go rapela modimo because ge motho a dira kgetho bana ba modimo kgetho ya motho e mo gapeletša gore a tšee maatla a gage ka moka a concentrate mo selo se se wana ge o dira kgetho ya gore ke ya mo lefelo le le itseng ga o na le mafelo a mangwe ka ya mo gona ge o ka dira kgetho ya gore o ya ko kae le tše dingwe tša ko ga di sa go tsena because well o kgethile dipeakanyo tša gago ka moka le maatla ka moka le maitukiša gago ka moka ke ya go ya mo poleke o kgethile mo ya go ya mo yona jale go na le batho bangwe ba tsamaya ka mora leeto la modimo ka morago ga go protectiwa gare ga dilo tše dintšhe re tswele mo tsona bana ba modimo re tswele ka ra di-denomination mo o bo sena khutšo go sena thuto ya selo le bibele a ke tshepo gore ba bantši ba lena e be le tseba gore mangwalo a mangwe a kokae ke sa bolele ka go no a tlhatlholla go ne o bala fela go ne o tseba gore Joshua e mo old or new ba bangwe ba sa tsebe kore e be e le bothata ge ba ka re ba Korinto o sa tsema ga botsebotse ke le lefeng mara modimo a re tloša ka ra sedidi sebe se re tshwerene sa bube a re tšea re bea mo molaetseng ra thoma go tseba le gore modimo o bereka ka nako go na le nako ya Efeso go na le ka ra dilo tšeo ka moka tsone tše modimo a di dirileng mo gontši o botsitswe dipotšišo ke batho tšeo bo sa kgone o di araba modimo a go phunyogiša mo gontši o bile lelo tše ke be di go tlhasetše malwetse tše modimo o fodiše se a o botse tše dingwe tšeo di okisa prayer request mo ore motlho mo batho ba rapele wa gone le motho ba e rapeditše mara modimo o fodišitše ene gago tlile mo wa tliša thanksgiving ore gane ke batho ba gana se bone modimo e bentše le yena o fodiše bale o lebelela lo tšeo ka moka tsona o ka seke wa kgona ngwana modimo gore o tswele pele ka bophelo ba mofuta dilo tšeng tša kgadiwa ra di a sone go ba le gona mara batho ba sana le tsona mara motho o ipitša morapedi
bona go bala lengwalo la Luka chapter 11 go bala from verse 24 to verse 26 Jesu Kristo o bolela ntšheng o re ge moya o mobe o tswile mo mothong ge moya o mobe o etswa ke re lentswe la modimo ke lona le tla le go ba madimong ge moya o mobe o etswa mo mothong o re wa tsamaya wa go dinageng kwa in dry places wa go le gana teng kwa go omile wa tsamaya mara o tsore meboya e nyaka madulo Bibele re ge moya o ka re fitla kwa la wa se khotse madulo wa gopola kana kile ka kubiwa nkile ka kubiwa mo lefelo le so ere ke o lebelana ntlo ela ina le mongwe na moya Bibele re ge moya o la o ka re bua khotsa ntlo ela cleanilwe mola go bona le dikganyogo le moya wa di TV le moya wa lotse ka mokate le moya wa dintwa le moya wa go rogana moya wa badimo moya wa dingaka mewa e ka moka e be re tshwere le moya bo mpone ge moya o la o ka re bua wa khotsa le go clean mo ga o ne ntwe e tseneng ka Bibele re moya o la go feta o bona re go clean mara ga o ne ntwe e diregileng o ya tsamaya a o tsenye go clean ke moya wa ditšhila mara go khotsa sekolo wa senyaka Bibele wa tsamaya wo bitsa meboya e mengwe 7 ebe go feta yona jwale o yo tlabele yo bua ile 8 Bibele le tlo dula ka mo e re mapheletse ya motho e tlo ba empe go feta ka mkhona le ka hona go mathomo gore o ba mo dira di yo mo wes because why leeto la go tswa bana ba modimo a ene ba go tswa ba tseba ba ne re motho sa tswile o sonje a tswa ba yo tsena Samuel o ka se tswa wa mo feleleng leeto la modimo le ne le go tswa le go tsena jwale go etswa ka radibi o sonje o tsena ka ra se sengwe ka a se tshwane motho o diretse gore go be le se se dula mo gena that is why ge moya o ka re go etswa wa khwetsa go sena madulo Samuel ka meboya e diretse go dula mo batho jwale ge wena ba no shala o yo ba clean ya bona meboya ele be go tshwenya itswile mara a go ne moya o ditimo wena ka Bibele re ge motho a lotela mantšwa ka re tlotla ra dula because ke mokgwa wa moya o dule mo mothong jwale ge o sotho wa mogela moya o fe mara ile go sala go itwa madimong tseba re Satana pa sa eme no gitima lwele modimo go tswa tshonofata jwale mo re balang gona mo verse 14 nke re bale gape my brother go ba re ke itse mo ka sekgowa then ke theogele le yona ke tla bona ke fitla go kae then ke tlo re mo mangolo re gone go bona bana ba modimo ke re gone le batho ba bang ba ke ba rapedi man a gone selo se se sa ba rapedi se ba se dira ge ka buitisa gana ka mo ke September ke enka le butsa ka ke mangkamo wa a ke le bele ngwana go gore ka go thoma ka July August ke manga be le spoken with ka maspete se swa July August ya bona ke brother ba ba mo baka ke brother re na ba ba mo thagileng wa bona e ba problem e jwa gore batho ba re mola modimo ba protectile ne ba dula ka mo a ba ipina go ya selo ya molaetša a gona molaetša ba o thieletšang a gona ntwe gore ba lo tla kerekeng jwale o ka se rapele modimo le so a motho mongwe spoken ke gole ke ba kae ba bana le nako ya go bala Bible ko gae Bible o go e bala a grow wa bona bana ba modimo dibuka tše re di bja mo re tsamaya le bagala ba rodi tša kwa go verse of God and ke tsona dibuka tše le gore re be le dibuka tša mohuto bana ba modimo ka le botse go dirileng ka 1946 ge mo profeta a thoma jwale lengelo le tloga le tlo mmotsa jwale e tswa o bile le dipono ka 1933 mo profeta o bile le pono tše 7 ba di bitsa gore ke 7 major visions gore ke dipono tše di bontšhang gore ka morago se go tlo dira se ka morago se go tlo dira se ya bo 7 e be le the destruction of the world tata re bolela ka tsona jwale go le go etla mo pono ye nngwe modimo a botsa mo profeta re pono ela ya bokawa e bona ke yone yo phetago go jwale jwale ke nna gore o emelele o ye o botse lefase le gore wa itukise and ke nyaka dilo tšeo di rerang di recodiwe nyaka batho ba recorde dilo tše ko botsang tsona tšeo to di rerang because dilo tše ke dijo tša bana baka now modimo o boditše mo profeta gore a re beele dijo a se gopola mo profeta ke modimo a botša mo profeta beela phuthego ya ka dijo jwale go na le batho ba ile gore modimo le beetse mo bona diphuthego mara dijo tše modimo a le ba dije a ba dije jwale bo ile go gola jwang go fitla go se modimo a se bolelang le ya bona bana ba modimo re ka dula ka mo motlho mo bana ba modimo re ka ba le lebopo le le botse le ile gore batho ba tla kene ba tlo re thabela bana ba modimo ba bontšha diphuthego e ka re ya gola e tshwarane
but bana ba modimo ntse kulo ja tlhago re ka khona organize dikopano tse ka di organizer, but as long as re sa dire kgetho ya rapela modimo, you are not going anywhere. Amen. A itlo re thusa ka selo, e tlo no re tsentsa mo mathateng, o tlo khwetsa o le kgathana le modimo. So go nyaka batho ba ba dirang kgetho bana ba modimo, dilo tse di bala mo spoken wording. Ke le ntula modimo le mosadi wa paraso re a lebelela gore e tlo go makatsa gore ga ra lo tse di bolelang a ke re ka skera thara go tlhogonyana re bone mara re ka go rerela mara ge e le gore o sa tšea loteng tša lefase a se ra ro bone mara re tlo go direng ke kgetho yo e dirileng mola o re ke morapedi a ke re kwena o le wa re ke a rapela a ba no motho o mo gapeleditseng go ba go gona ka mo a no gapeleditswe ge o se go gapeleditse go rapela wa o swantse o gapeletšiwe go tswela pele ka ntho o ile wa ithoma go wena o swantse o iphe nako ya go rapela go wena o swantse o iphe nako ya go bala lentswe la modimo go wena o swantse o iphe nako ya go nyaka modimo. Amen. A ke re wa bona ngwana modimo e seng gore o tlo go botšiwe ne go wena ge motho a tlhoka ke yena a kwampeina ke ge o na le seo se tlhokang ke wena o swantse o tsore ke swantse ke se hwetše mara o hwetša batho ba le ko morago kudu. Alright, e re ke ba le verse 14 le verse 15 ke le ke go yanyana pelenyana bana ba modimo e re now therefore fear the Lord e re wela mboifa morena ka moraga lo tša le diretseng tsona ka moka ditšhireletšo tša re diretseng tsona a re fa lebitso ke fela ke kwa bana ba modimo ba bolela and then now e ke polelo ya mogae marapedi a re tswang mo gona marapedi a tswang gona le ba bangwe ba ile gore lebe le na le bona ko marapeding a mang today ge ba lebelela bja ka batho ba bago ba le ke fela ke kwa ke bolela le bo bro ke re a bolela ge di ga le nna le a tseba ke le di kwa ba re kereke ye le na mara modimo wa lena o le tlhatsitse o le na le ene o kre le wena o bolela re a ja mara o kre le wa o diselo a no ntobisa o re o bolela re a ja mara o ne o ra re ko kereke ya lena ba rera botse ba kgona o latsenja mara a o diselo jale go se je selo mo ga go tlo no o bakela lehu fela ka moraga ge batho ba kgonne modimo o go file seriti ka mara batho ka ra marapedi a leng gona fa ba buisha ba re ke ba tshwana le rena rena le re tebela re a tseba a rena matla mara re kwa ka batho ba re botsa ba bona se modimo a re dirile sona ke ntwe Joshua ba e botsa Israel a re bona modimo le dirile ka motho mola e be se lena mola e be se lena mola ge le bona le bopaki bo botse bo le itileng go pele a se lena ke modimo ya modimo a le diretse mopaki o re dirang kgetho today ka a ke tlopela ke project le ntwe le ra itswele pele dirang kgetho today o le nya go rapela o le nya go rapela na a ke re wa bona amen it is serve him in sincerity and in truth mo rapeleng ka go botega le ka theresho ke le tšula mo sincerity e bolela ka mošomo wa pelo modimo a tlhonofatsa dilo tse o di dirang go thoma ko gae ko mošomong dilo tša go tša letšatši dilo tša go tša mo mantšiboeng dilo tšeo ka moka tšo di dirwe ka sincerity go na le batho ba bangwe ba le gore ba iphile mmereko wa go lwana matswalo kore ba tseba bile letswalo motlho mo le lapile ko report ke kwele ba re go na le monna o mongwe e be le a prospector banna ba ba go tama ba nyakana le di masukana a mabotse di gauta le tse dingwe o ile ya mo deserteng ka nako e nngwe ga fitlha mo lefelo leo a hwetša a stone a hwetša a treasure jwale ka mokgwa ba thabile ka ona ba bona noko ya mabotse jwale ke ga tshwere ntšwela ka mokotlana wa gaga a e beile mola a tsamaya le mpša ya gaga jwale mo a ra bošego ya ba re magodu le ona a nyakana le yena a nyakana le tsona ba le mo gore monno o ka re kgweditše lehumo lele jwale ke ba e tla ba motatela jwale ge ba e tla ba mmatsamela mpša ya ema ya goba jwale ka baka la re o ba se a lebeletše tšena a di lebeletše a botša mpša ya re wa rasa o rasitša motho wa mohumo tsa mo goba kwa kgakala kwa a re obala ge batho bale ba re ba batamela mpšela ya emela goba botša mpša ya re ge o ka ba goba gabedi ko o bolaile ka setholo ge magodi ola batamela mpša ya emela goba tšea sethunya e bolaya a betša o e bolaya napa a samela sethunya re obala ya tseba e le mohumi o ile a tla tshwara ke batho a bolaya ke batho ba mo tšela lehumo because se thušo ya gage se e be le thušo ya gage morago ga a thoma o kgwetšetseng tše dikaone o thoma o nyatša thušo ye e thomile le yena ko morago protection ye e tsama le lena modimo o re file matswalo bana ba modimo modimo o re file lentswe la gage modimo o re file
mogawa mara ge re ka re tswela pele re bothoma le matša rena tša bophelo ba ka keno di a sepela ra thoma go gana lentšu la modimo bana ba modimo ka one re ekgwa ka mokgwa jale re ke ba le moo kore bebele e reng e re now e re serve him mo rapeleng mo tlhankeleng a ke bolele ka to pray e re to serve now ge ba re go serve ge ba re you serve ba ra o mo thanka kore ge motho e bolela ga botse ga o bolela ka taba tša ka mo mošate gore ka mo mošate go na le bašomi wa mošate now a o re ke lapile goba keng a o lape go le 7 no ge kgoši e rintlele le metsi o ka se re ke fetša go tlisa metsi a tsegale ga re e tlale a mangwe ora e tlale a mangwe ke mmereko wa 7 sa ga ke go latela ga ka ra e tla ba metsi ao tsamaya tšholla o di agile a go kae a kenya ke ao kenya ka go kae o swantse a dira ka mokgwa botswa ya ge bebele we serve him era ka mantšwa a mongwe a gone selo sa rena a rene ntho re ka ganela modimo ka ene ge modimo a re latlha tv ge modimo a se ka lebela di-program tše diso ge modimo a se ka bala dilo tše diso ge modimo a re nko o rapela ka metla ge modimo a re bala bebele yago ka metla moprofeta gore to grow gore o gole rapela o be o bale le bibele ya gago jale ba bangwe thapelo ba etela a se selo sa bona sa ka metla mara bebele you have to make a choice make your choice this day o nyaka go rapela mang modimo go tšwa tlhonofatša now ereke braja ngo ntšele verse 15 o theoge le yona then ke nyaka go ya thelela mo mangwalong a mangwe ke kgona go tšhata wa mo le gore re ka kgona go e tswalela bana ba modimo ge le ka hwetša go hlankela morena e se botse ona e kgetheleng le kgono yo le rata go mo hlankela e ka ba medimo yela ya botata weno ba e hlanketšego mola ba sa le mošola wa noka goba e ka ba medimo ye ya boamoro ba le dutše mo nageng ya bona ge le nna le balapa laka rena re direla morena setšhaba sa fetola sa re go tlogela morena le go yo hlankela medimo e šele a di be kgole le rena gobane morena modimo wa rena ke yena a ntšhitšego rena le botata wešo kua nageng ya Egepeta kua ngwakong wa bohlanka ke yena a dirilego mehlolo e megolo yela ra e bona ka mahlo a rena ke yena a re dišitšego letong ka moka re swere tsela re phatša ka gare ga ditšhaba tšela tšohle ke yena morena e a rakilego ditšhaba tšeo tšohle ge re fihla le baamoro ba ba bego ba dutše mo nageng yeno gomme rena re tlo direla morena ka gobane modimo wa rena ke yena Joshua a rera setšhaba a re le ka se ke la kgona go direla morena ka gobane morena ke modimo e mokgethwa le gona ke modimo yo bogale a ka se ke a le lebelela ge le hlanoga ge le dira dibe ge le ka latlha morena la hlankela medimo e šele o tlo thiša a le hlolela bošula a le fediša le ge a šetše a le atlile setšhaba sa fetola sa re ao watlhela yo re tlogo mo direla ke morena Joshua a ba rera a re lena le ditlhatsi tša lena ka noši tše le di boletšego la re ithatetše morena gore re direle yena bona ba re ee re ditlhatsi bjalo ge tlošang medimo e šele e lego mo ga geno gomme dipelo tša lena di lebane le morena modimo wa Israele setšhaba sa fetola sa re tlo direla morena modimo wa rena ra kwa se yena a se bolelang amen ere jale tlošang dilo tše le tseba re a di nyake mo ra lena ene dipelo tša lena di batamele ko modimo bana ba modimo ke lentšu la modimo ke instruction ya modimo kore ge e le gore o dira choice ya go rapela modimo jale o le ga ba butša ba raowa rena re dira kgetho ya go rapela modimo a re lena self le a ke bone le re ba re ee a re ka re le re amen lena self le be ditlhatsi tsa tabele ba ra go mme re ditlhatsi a re bale ka le kgethile go rapela modimo tsamayang le o tloša dilo tšela modimo a sa dinyakeng tšela tše di tswang ko botata weno medimo e la kgale dilo tšela tša kgale tše modimo a sa dinyakeng mo ara lena tsa mo lontšha dilo tšeo le batamele modimo wa lena ka dipelo tša lena ke instruction ya modimo eo
na modimo a mmatamele ka go le mo kerekemo no modimo mmatamela ka pelo ya gago na go tsheka mokatse bophelo ba gago bo swantse bo be gaufi le modimo na a re ba le mangwalo a mabedi a mararo ndene ke tle ke kgone go isha mo ka kgone go tswalela bana ba modimo ke ba ba kae ba ka kgone go dira choice ya gore re ka rapela modimo Amen. ke ba ba kae ba go dira choice re ka e dira choice eo Amen. all right ge re dira choice le tšola modimo ke leo now today a re tshwane le bana ba Israele bao bana ba botswa ba ntshiwa ko lefatsheng le lengwe la kgole Jesu Kriste ile a bolela a le ka se kgone go rapela marana a mabedi o swantse o dire kgetho ngwana morena o swantse o kgethe today o kwa mang ene ge o dira kgetho o dule le kgetho ka re modimo alla ere a ka se ka le lebalele ene ka se ka le sa o le gotla ge le ka re mola le re dira kgetho ka leina la gagwe la ya thoma la tša lebitso le la gagwe la litlotša ka maraga a ka se ka ba ema gole gore a le lese le senya lebitso la gagwe modimo o tlotla a elwa le batho ba go senya lebitso la gagwe now ge re o bala a re ba le mo lengwalo la Baroma chapter 6 ke nya gore re lebelele bana ba modimo and then motho mongwe ka mangwalo a mabedi re ka kgona go tswalela Baroma chapter 6 a re ba le from verse 12 so era ngwana modimo o swantse a iphe nako jwale a go nyaka sefatlago sa modimo Amen. swantse le ba le buka tse re tlelang tsona tse amen Amen. ge nka botsiša gore ke ba ba kae ba na le dibuka tse o tlo kgwetša motho mosale re ka buka tše ntše fogale e se ya di fetse le o di fetse re na le di-title tše dintši di dula mona tše di nyaka ngwana modimo gore a di bale e ra ka mantswe mo re a dumela re o bala letšo la modimo Amen. re a dumela maphelo a rena a tlo ba right ka mokgwa modimo a nyaka re a dumela re tlo ipha nako ya go rapela modimo e seng go kgopela batho ba rata go kgopela kudu o re seteng o swantse o rapele modimo o mmotša ka mokgwa mo lebagang ka ona Yes. Amen. o swantse o ya o lebega modimo ka dilo ka moka tše go diretseng tsona go fitlha this day because bana ba modimo bophelo bo lo ka bo lebelela before o itla mo molaetseng e bentse le program ya modimo because go ka yo lebelela batho ba bantši ba o tsamaile le bona wa gola le bona a ba gona today bangwe ba tlhakatlhakane a ba sa le mo healthing ye botse bangwe ba tlhokagetše go šetše wena modimo a ka se no go bea fa o ne go bea o ne le a purpose well that is why go gapeletše o dire choice o lebelele mogao wa modimo o thoma ko morago and o swantse o latlhe bophelo bo bo ile gore bo nyakiša modimo now ge re bala mo lengwalo la Baroma chapter 6 right verse 12 to verse 19 bjale mebeleng ya lena ya gokgwa bobe bo sehlwe bo buša le laolwa ke dikganyego tša mmele that's right le gona le seke la gafela ditho tša lena sebing ya ba marumo a bokgopo e neele modimo le le batsoga lehung le phela ditho tša lena le di gafetše modimo ya ba marumo a tlou gobane sebe se ka se le laole ka ge le se ba go bušwa ke molao le bušwa ke kgaogelo alright a re tshwaraganyane mo bibele e lwa ntwa ye rena re e lwa kgetho ye re e dirang a se kgetho engwe bibele le swantse le gafele ditho tša lena because Satan go nyole o berekela mo dithong tša rena kare o ka tla kerekeng wa dira dilo ka moka mare ge le Satan o sa operator mo wena mo then o tšere mmele wa go gafe bibele le se ka gafa ditho tša lena tše e le gore pele e be di gafetše Satan di šomišiwa for sebe mmamotlatšo di gafe e be marumo a toko e re ge le dira ka mokgwa o sebe se ka seke sa ba le maatla mara o mo gare ga dikgetho tše pedi tse di dire o gafela mmele wa gago o gafela dikgopolo tša go di drive ke mang o gafela ditlhologelo tša go di šomiše ke mang mara re na le modimo wa nya go šomiša ditlhologelo tša rena wa nya go šomiša megopolo ya rena wa nya go šomiša motho wa rena re na le Satan le yena o nya go dira the same thing re na le modimo wa nya go šomiša nako ya gago re na le Satan wa nya go šomiša nako ya gago o swantse o dire your choice na o nya go dira eng gabotse especially lena ba bang gona mogae swantse ba ile lena le rapetse kudu kare ba bangwe ba batla ba kuka di-GP ba dira tse ka mokate ba motho ga le mo holiday o sa kry yo ba holiday ya go tlhabatsa a yo tlala pleke ka moka o sa motse re o dira eng go swantse go be le letšatši la go dula ka gae wa tseba gone batho ba bangwe a ba kgone go manager nako
Bibele re le swantse le tlhokomele nako. You must redeem time. O swantse o be le nako ya gago. Go ne batho ba bangwe gore ba tlo ba la le preacher ka bolelo bo ba. Ngwana ngwana modimo gore a be le nako ya gae mo letšatšing. Yes, amen. Yeah, I dedicate time for modimo wa ga ka modimo ka metla o ipha nako ya gago. O protector wena ka ra dilo ka moka mara wena o swantse o ipha nako ya go direla modimo something once mo gate mo letšatšing o swantse o be le nako eo. Yes. Right. A re theogele yona my brother. Bjale go bjang a re tlo go dira sebe ka ge re sa bušwe ke molao re le ba go bušwa ke kgaogelo a go sebe bjang a ga le tsebe gore yo le ineelago yena la mokwa le balata ba yena yo le mokwago le ka ba balata ba sebe mme sa le iša lehumo le ka ba go kwa modimo mme la išwa tekong modimo a leboge ge lena le bego le le balata le le ba ba kwago ka dipelo mohuta wo thuto ye modimo a le gafetšego go yona le ba ba konolotšwego sebeng le balata ba toko ke bolela ka mokgwa wa batho ka go bona phopolo ya nama ya lena ke re bjalo ka ge le be le neetše ditho tša lena go hlankela ditšhila le bokgoko le ya nabjo bjalo neelang ditho tša lena go hlankela toko le kgethela. Amen. Modimo a tlhonolofatse. Jwale e ra kgetho e re bolela battle ground ye modimo le Satan ba e lwelang ke wena. A re sa bolela ka naga ye nngwe ba re bana ba modimo bo lola kanana ntwa ye e lwelwa mmele wa gago. Modimo o nyaka go dula mo go wena a dire tsena a nyaka go dira mo go wena. Satan le yena o nyaka go dula mo wena a dire tse a di nyakang mo wena. Jwale kgetho e dutse mo wena. Bibele resist mo ganetseng o tla letšhaba. La buisha bana ba modimo. Ga o bala mo ngwala John chapter 6 a re bale John chapter 6 ke no bolela gore modimo o re go ga jwang. O swantse o tsebe gore na ke neng mo winang ntwa ye o le ka ra yona ke neng mo losang ntwa le ka because bophelo bo ke ntwa. And go dira kgetho ya go buša ke se sengwe Bibele re o ba molata wa sona se o se latela bale ge o goga ke modimo o latela go goga ke modimo then o ba molata wa modimo ge o ka dumela go buša ke sebe then o ba molata wa sona se mara di goga di kokae di goga ka tsela mang. John chapter 6 a re no bala verse 44 and then re bone motho mongwe re ka gona go dira something more. Johannes 6 verse 44. Ga go motho ya gona go tla go nna ge a sa go kitate ya nthumilego. Le bona modimo le yena o a goga ka thoko tse dingwe. Modimo o a goga go ka bala nka le dira shortcut go bala mo ngwala Revelation chapter 1 Bibele re Jesu Kriste o na le bazeta ba shupile mo letsogong la gago ke dina le di ke shupa and Jesu Kriste o re ba tate a mpile bona ba ka ske ba gona o timela ere ba mo letsogong la ka a gona ka go batša now mo letsogong la ga re lebella go ka ngwala Revelation chapter 1 o khitse go le bazeta ba shupile bao ba tshwantshiwa jwa ka dina le motseta o molomong ke kgogedi ya modimo ya goga batho re na le molaetša wa nako re ge re le bana ba modimo re goga ke lentšu la modimo go bona ebile o fitlile mo bana ba modimo e be se ka botlhale ba gago e be se ka kgetho ya gago ka moka rena re tlile re gogiwa fa ge o kwa molaetša o bolela ka bo first pool second pool ke mang a gogang mang ke modimo a goga batho go ne le tse modimo a di dirang go ne le tse modimo a di tsweletše ka lentšu la tše le gore ge ngwana modimo a ephanako tsone di a mo tshwara a ke re fela re ikwa ba re diphoofolo tše dingwe ge di nyaka go bolaya selo a di no thoma tša se kitimiša di thoma pele tša etebantšha le sona pele ge di ka batša ba tša tlhakana ka mahlo then ba re ya go tshwara gona mo then e kgona go tla gabotse mo wena o sa kgone go tšhaba then e be go tshwara le buša bana ba modimo bale ge ngwana modimo a lebelela mo that's why Bibele re eleletša ka ditaba tše bosego le mosegare ge ngwana modimo a epha nako ya go lebelela ka maralentšu go na le se se mo tshwarang go na le se se mo gogang go na le se se tšeang bo motho ba gagwe o gogelwa ka mo lentšu la modimo o gogelwa mo tseleng ya modimo mara ke ba bakae ba ka kgona go kwa pitšo ya modimo ke batho ba bakae ba ka kgona go kwa ge ba goga ke modimo because Bibele re ke yena a go le motho a ka go tla mo Jesu Kriste a sa goge ke tate motho o mongwe le mongwe a thoma re ke nna mokreste o swantse ba eletša ba re o goga ke tate mara ke batho ba bakae ba ba dumela tate a ba goge o fitlhelela a ba fitlhiša mo o tshwanetseng jwale modimo o goga ka lentšu la gago
Jwale ge motho a palela go latela lentšu o gana go goga ke modimo. Jwale o gana Bibele re tšea ditho tša lena le di gafeleng modimo e be marumo a toko. Jwale ge o gana go goga ke lentšu la modimo o dira choice gona moo. Ge o gana go kgala ke lentšu la modimo, ge o gana go geletša ke lentšu la modimo, ge o gana go etelela pele ke lentšu la modimo, o dira choice gona mo ngwana modimo. Di-choice tša semoya a di tsamaye ka maikutlo. Nthonyane nngwe nnyane eo ka go itšeaganyane ke choice ntho eo. Now a reng ro lebelela lengwalo la rena la mafelelo before re tswalela Jakobo chapter 1 re lebelle gore Satan yena o goga batho jwang. Jakobo chapter 1 verse 13 ufika verse 15 ya be re a tswalela bana ba modimo. O se ke wa ba le a re go ge a lekwa a re ke lekwa ke modimo. Gobane modimo ga a lekwe ke bobe mme le yena ga a leke motho. Alright, a re bolele ka moleko. Ntho e ba reng ke moleko. Na o se nyukuse go moleko. Bibele re o ska ba le motho wa re ga lekiwa a re ntho e ke modimo. Ka modimo a leke motho. Jwale e kwa re o leka ke. Right? Mang le mang e a lekwa o go kwa a go kwa ke tumo ya gago. O go kwa a go kwa wa go riwa motho. O go kwa ge ba wa go kwa ba re gore ga ba se sa go ka gore ba re ka se go ba ke entice. Gore se se seng ga ba se go entice gore se go tšea shedi. Mara ga botse se go dira go kwa lebella ye le ntaba. Gore ke bo fora bo bong gore o tshwana le ge o tshwara tlhapi. Ge o tshwara tlhapi a o re mo wena wa ke a tshwara. No, wena o tseba re tlhapi e rata go ja ditšie go ba diboko go ba se tlhapi eo o inyaga go tshwara e se jang. O tlhomela sona mo hukung wa latlhela ka mo metsing tlhapi ela e tlo tla mo lekhung la yona mara e go kwa ke ditumo tšeo. E bona bait re banna le ba jodi a tshwana. Ntse o no thala soka mo metsing gape tla be se buku sa ona le sona se bitša ke. Se thala se bontsha gore e tla keng. Ge le bella mo le ba nna ke le bone le nonyana ba e tshwara ka mpholo ba ya entice ge e bona pitso ela e gokwa e gogwa ke ditumwa jwa e duma selo sela. And o tlo Bibele e bolela mo lefatsheng go tletse the lust of the flesh, the lust of the eyes, the pride of life. Jwale dilo tšeo Satan a di beleng ka mo wena o a tseba na ga a nyaka o di tsoša ka eng. Go le ntho e bea mmola then selo se se leng ka mo ara dikganyogo di le mo wena e ka ba kganyogo ya matlho e ka ba kganyogo ya nama. Satan o ne le selo sa se beile mo se se tlo tsošang kganyogo e bale ge kganyogo ya e bona selo sela e kitimela selo mara ntho ba re ke wa go kwa ga botsebotse go tshwara selo sela ga o tshwara sona fela o tshwara le huku. Ke se moleko e leng sona a wa ilo diantwe a ba gona and ko le ka nnete a re gona and ntho se ke wrong and wa inyaka. So question ya ga sentse be gore na why ke nyaka ntwe e se gore se yona e tlhagile na ba gona. Question ya ga sentse be gore why ke nyaka ntwe gore gona le selo se seng ka mara se ja ntwe. A re feleletse my brother Mitumo ge a mere ge e mere e tswala sebe sebe sona ge se phetšegile se tswala lebe. a gre wa bona motho ya jwang lehu. Bibele e thoma pele e le temptation ke selo se Satana se bea se be mmita mo e re mara wa go goka e re bale ge selo se ge motho a ntshwela e leng ka moya e imeri gore ka mantswe a mangwe e santse e tlamole gore e a tlala e gaina speed jwale ka ge mme a imile gore ba ga se o e amogetse e go tsene jwale e imile e tliša se sengwe sona sela ke step 2 sa o ya go lehu mara a o bone because o tsene ka mo o gogiwa o goka ke Satan o ya mo step 2 sa ntshwela yona ntwe e tlo go iša ko mafelelong o ka mo lehu. Na ngwana modimo ge a fika mo a sentse a dire di-decision ka lotsa bophelo o swantse a lebele ntwa e re lwang a e kongwe ge re dira kgetho ra dilo tse di tlang mo go wena megopolo e tlang mo go wena ditlhololo tse di tlang mo go wena di lebelele ngwaneso because tse dingwe ke tla go goketša tse dingwe mo ngwe ke lentšu la modimo jale modimo o bereka ka lentšu mara Satan o bereka ka maikutlo a gago.
a e tshwenye ke tla e lokisha o ka se lokise Satana go botsa re tla e lokisha o ka se lokishe o nšetšana o ra gore e ja ntshwe go ba dira selo se o tla tla o se lokise o ka se lokise go sa tlo fetša o se dira go se lebelela mo se o se lokise o kry-ile gore ke ntho engwe e kgolokulu a o se gore o tsena mang ka mokane go lokise selo mara ge o bo o se dira ntho engwe be ra wa selo se o ka se lokise a ke wa bona Satana le ena ga e tla mo Jesu a se a re khunamela Satana ba botsebotse go ba botsa Jesu straight a re khunamela Satana mara a re yo a lene o tla botse pele a re a mmontsha something gore a tla mo dira ra khuname a re lebelela mebušo e ka moka ya lefase o ya e bona a ke ya ka moka ke dira ka mokgo ke nyakang ka yona mara wena ke o lebelela ka bothong ka ofa gore bona gore bana ke tlo fiwa mehumo a re mara e seng fela ka mogona ke ntho e nyana a ke nya ke lo tšeditše wena tia letolo mo khunama kofe jale ge nkebe Jesu a lebelele peiti ya o fiwa makhumo le mebušo ya dinago nkebe ile a khunama mara ka baka la go tseba gore lentšu la modimo le o se ka khuname kore o ba e kware selo se ka morago ka kwa se na le go khunamela Satana a gana because o ba e kwa lentšu jale wa le rena o gore wa o tloga ko kae mara ntho engwe le engwe bebele ye o fenyang ke yone ke wena mothanka ba yone ge o ka fenya ke tumo ya gago o mothanka wa sebe ge o fenya ke lentšu la modimo o ba mothanka wa modimo jale make your choice this day gore nyako rapela mang mara ntho re boleng ka yona e ka morago ntwa ye re boleng ka yona e ka mo gare ga gago moprofeta modimo o fela a bolela a re ge re fetša go lwa le Satana ka efangedi re mokapa re mo Satana a tšhabile ko golo tšhabela ka mogare ka o tswelela mo ka di-hairstyle tše dingwe o tswelela ka dipembola o tswelela o le ka mokgwa mongwe tlhakatlhakane o le monna o le mosadi ge lentše la modimo le beta ka montle ka mo re bona o tšea shedi mara Satana a se a e gole o tšhabetse ka mogare jale ke mo o swantse o dira di-choice gona ka montle mo o šetse ore o ntse ore o ka rapela mara o tšhabetse ka ko gare ke wena o tsebang gore ba ba ntsebe mara ngwana modimo e ka one o tsebe ke modimo and le wena o dire kgetho ya gago jala ka ngwana modimo re a leboga bana ba modimo for this evening a se ke ra fetiša fa modimo a khutša be le lena and then ke dumela bana ba modimo re tshepiša modimo re tla diakgetho and kgetho a o e direle rena wa itirela ngwana modimo mara lemoga dikgetho tse o di dirang ka mogare dilo tse di tsamayang ka mara ke tsona tse di dira gore either o ya ko modimo o ya ko ga le nako so o be careful ka dilo tse o di dira di-decision tse o di dirang ka mogare especially ge lentšu la modimo lebelelo o le tšea ka mokgwa go le tlhatlholela ka one o iputšela ke mang o tlhatlholelana ka mokgwa mongwe mola bibele ya gago le moprofeta a bolela ka tsela o ka seke wa support-a ntho e wrong ka metsi you have to make a choice modimo a kutša le tlhonofatse re a leboga bana ba modimo a re re mo sebakeng sa jale re inamiše diphetogo tša rena re tlo leboga lentšu la modimo kgoši ra maatla otlhe wena mohlodi wa legodimo le lefase le mo mantši wa letšatši la lekgone re a leboga re lebogile mogau wa gago re lebogile tšhireletšo kgoši ya rena ke le lentšu modimo wa ka le sa boletšwe ra maatla otlhe ga go tšee botlhale ba motho ebile motho a ka se ka kgona selo go tša mogau wa gago kgoši o re utullele o re bontše sephiri sa ntwa e re le mo go yona papa re thuše re dire kgetho dipelong tša rena papa gore a re tlo hlankela wo mongwe ge e se wena modimo wa ka re tšee mebele ya rena re tšee motho wa rena ka moka a feleletše kgoši ya ka re mo gafele go wena kgoši ya ka gore re be batlhanka ba gago ka pelo mmele le moya modimo le ka kgoši re a kgopela le jalo papa le jola le sa boletše o ka re papa kwa re thuša re kgona go lebelela maphelo a rena re bone mogau wa gago o re dirileng ka wena go thoma kgale papa re tse gore go tshwanetse modimana re dire kgetho morena se ke ra phela maphelo a o nye challenge la gago se ke ra phela maphelo modimo wa ka a tlo dira lena ba le tshege modimo wa ka ra maatla otlhe ge wena o bolela re bana ba gago re a kgopela le jalo papa re thuše re be le sebete sa go kgona go ema ka lentšu la gago re tse gore wena o mmotege kgoša ka lentšu la le re rutile gore yo mobe re swantse re mo ganetše o tla re tšhaba gobane o a re leka modimo ka go re thuše re kgona go lebelela ko mehleng ya ge wena o bole gona lefaseng la ka keno morena o mo ganetša ka lentšu modimo ka papa le thuše re tsebe se lentšu le se bolela morena lentšu le be kgatlhano le dikgopolo tša rena le ithutšo tše dingwe le tše dingwe kgošiaka tše di ka go tswelela modimo le kare re tsebe re eme ka metlha ka lentšu la gago tlhonofatša bana ba sa tlo tsamaya re ya magaeng a borena o re dire ka botho o re tlhonofatše tše tšotlhe papa all this e be for your glory in Jesus name we pray amen re a leboga bana ba modimo a khutšwa be le lena